23 na inmates sinduang personahes kan Tabaco City District Jail ang pigtawan ng rekognasyon makalihis na matrayumpong makumpleto asin maipasarkan mga iniin mga rekisito sa Technical Education and Skills Development Authority o TESDA tile setting NC2. Kaining Webes Agosto 15 kan gibuhon sa laog kan Tabaco City Jail ang sa indang completion right. Sigun kay TCDJ Warden Jail Chief Inspector Ralph Vincent Bobes, saro sa naan aktibidad sa mga programa kan sa indang jail unit nga ni madugangan ang kapasidad urog na kan sa indang inmates na syerto ng gad na magagamit kan mga ini sa indang pagbabagong buhay sa luwas kan kulungan. Napag-isipan po namin ito ng mga trainings and seminars kasi hindi lamang po sa BJMP magiging beneficiary nito kasi yung mga PDL po natin kakaroon po silang skills and enhancement. Yung mga practicum naman po nila sa kanilang pagkasanay ay in-apply naman po natin sa BGMP facility mismo. So dual purpose po siya, parang double blade na meron pong nag-benefit po yung ating mga PDL at nag-benefit din po yung ating facility sa BGMP Tabaco. 16 na aldaw man napigpas sa irarom sa lecture as in practical exercises ang mga benepisyaryo antes na maresibean sa indang TESDA National Certificate 2. Naging West PD Honor sa pagtiripon si Ako Bicol Party List Representative Attorney Jill Bungalon na inumaw man ang programa kan TCDJ para sa rehabilitasyon as in mas maihandaan inmates sa indang pagbabalik liwat sa komunidad. Na-appreciate ko yung kagustuhan, yung interest nila na kahit sila nandito sa loob ng pasilidad nito, pero nandun yung interest na makakuha pa ng karagdagang kaalaman at malaking tulong ito sa kanila dahil gaya nga ng nabanggit kanina, dumating man ang panahon na sila ay lalabas na dito, sila po ay mas maging produktibong individual. Lalong-lalo na kung sila po ay naghahanap ng trabaho, this is primarily the reason why we have TESDA courses to give them the employment opportunity as well as livelihood opportunity. Presente man sa aktibidad si Tabaco City Councilor Arnold Bragais, TESDA PTC Malilipot Administrator Raquel Mien, asin TESDA Malilipot PTC Registrar Janilyn Era. Laom kan TESDA, TCDJ asing kang partido na sa tabang kanaon ng bitan na koruso, maging produktibo na ang mga benepisyaryo sa indang paglaya asin magduro-diretso na sa pagbabagong buhay. Para sa mga baratang tatak Bicol, Regine Boy.